برنامه نان گل و سرخ رو نگاه میکنید، مجله اجتماعی سیاسی که به زبانهای انگلیسی و فارسی روی کانال جدید پخش میشه. سلام به همگی، من مریم نوازی ام و من فریبرز پویا هستم. در برنامه اختصاصی این هفته شراب میخوریم بر علیه فشارهایی رو که جمهوری اسلامی و جمهوری اسلامی به مردم میارن در این ماه سیاه رمضان و به سلامتی روزخواری. بله. در برنامه این هفته مصاحبه‌ای داریم، خوشمزه است این باید نه. در برنامه این هفته مصاحبه‌ای داریم با سگال، شاعر و خواننده استرالیایی. در ضمن در رابطه با اخبار حول رمضان صحبت خواهیم کرد. یه فوتبالیست ایرانی که به خاطر شلوارای زردش اسپانج باب چند ماه قدغن شده از اینکه بازی کنه. در ضمن فتوای احمقانه‌مون از داعش و در مورد رمضان هم هست. در ضمن در رابطه با بازداشت‌های اخیر توی ایران، ادامه بازداشت‌ها در ایران و 4مین سالگرد زندانی شدن یکی از سکولاریست‌های عربستان سعودی به اسم رئیف بدوی صحبت خواهیم کرد. حتما با ما باشید. ماه رمضانه و خب یه ماهیه که واقعا زندگی خیلی سیاه میشه به خاطر این ماه. میدونیم به خصوص تو کشورهایی مثل جمهوری اسلامی ایران که مثلا روزه یه چیزی که به اصطلاح یه تصمیم شخصی یه فرد کلن میشه یه قانون و ابزار سرکوب. دقیقاً این توی ایران، توی عربستان سعودی میبینیم که جایی که مثلا داعش قرار داره، جمهوری اسلامی چقدر مشترکن با هم این کارا رو میکنن. تو جوامع مثل ایران تا اول رمضان میشه رئیس پلیس جمهوری اسلامی تو شهرهای مختلف شروع میکنن اعلامیه دادن که ماه رمضان آمده و همه خواهش میکنیم که مواظب باشن و شروع میکنن چماقشون رو به مردم نشون بدن که سرکوب میکنن کسی نخوره. البته فایده نداره. تو تمام کشورهای خاورمیانه و شمال آفریقا تمام مردم روزخواری میکنن، خیال میکنن اینا که سعی میکنن با چوب و چماق مردم رو بخوان مسلمان نگه دارن. آره، بعد خیلی جاها هم این واقعیت داره. حتی کشورهایی که به اصطلاح به نظر میاد مثلا به اون صورت اسلامی نیستن، برای مثال مراکش، کشوری که کسایی هستن که جوانایی که میرن در ماه رمضان پیکنیک میذارن و پلیس میاد بهشون حمله میکنه، بازداشتشون میکنه. توی خود تونس نادی الفنی، فیلمساز تونسی، فیلم درست کرده بود که توی ماه رمضان رفته توی کافه که پر از آدمه دارن میخورن و مشروب میخورن و غیره و داشتن میگفتن که اینو نشون نده به خارج از اینجا، به خاطر اینکه نمیخوایم کسی ببینه، که دولت ببینه، کسی ببینه که ما داریم روزخواری میکنیم. یعنی کلا یه چیزیه که خیلی وسیعه. واقعا به عنوان یک مظهر اعتراض و مقاومت همه مردم تو ایران اکثرشون دارن روزخواری میکنن. خودتون زیاد نکنید. یه خبر دیگه اینه که توی فرانسه یه گارسون زن که خودش هم مسلمونه داشت شراب میداد به کسایی که اومده بودن توی این رستورانه و 2 مرد اسلامی اومدن شروع کردن بهش فحش و بد و بیرا گفتن و کتکی زدن به خاطر این کار. و این خانمه میگفت که چقدر واقعا منو سعی کردن کوچیک کنن و توهین‌آمیز و بی‌حرمتی نشون دادن و میگفت که من تو تونس به آدما توی ماه رمضان شراب دادم ولی تو فرانسه اینا میان به من میگن که اجازه نداریم. دقیقاً نشون میده که چه ربطی داره به این اسلامیا و زور و چیزشونه که میخوان نشون بدن و تحمیل کنن روی مردم. خیلی جالب. اگه تو ایران بود اینا همین 2 نفر تو حکومت بودن، ولی الان تو فرانسه پلیس دنبال این 2 نفره که دستگیر کنه به خاطر اینکه حمله کردن به یک خانم. و خب خبر دیگه هم اینه که یه فوتبالیست ایرانی به خاطر شلوارای زردش مثل اینکه برای 6 ماه دیگه قدغن شده از بازی کردن و واقعا گلر تیم فوتبال پرسپولیس مسخره که آدم برای شلواری که پوشیده
شلواری که پوشیده. درسته شلوارا خیلی جالب نبودن ولی خب ولی نمی‌دونم حقشونه هر چی میخواد بپوشن. آره و این جزئی از نگاه کنید تو همون ماه رمضان نگاه می‌کنید اینا تمام اینا کنترل مردم هیچ کس طبیعی نمیخواد 18 19 ساعت غذا نخوره و گرسنگی بشه به زور. خیلی ناسالمه این کار دقیقاً. و آب نخوردن. البته یکی دو تا دکتر داره جمهوری اسلامی اینا رو همیشه میاره تو تلویزیون مردم میگن این چیز نفت طبیعی پرخوری بعد از 19 ساعت خیلی اصلا برای بدن خیلی بده. میدونی که مقدار مصرف غذا در ماه رمضان بیشتر از ماهای دیگه است. میدونی چرا؟ بخاطر اینقدر صبح غذا میخورن چقدر میخورن اصلا کم بیشتر میشه. بله پس شما نمیخواد در رابطه با تظاهراتایی که دارین سازمان بیان صحبت کنید؟ بله مرسی. خوب شد من یادتونه. خوب شد شما اینجا هستین. 24 ژوئن که 4 تیره بله. جمعه است. ما جلوی چندین سفارت داریم روزخواری میکنیم و یکیش خب سفارت جمهوری اسلامی، یکیش سفارت عربستان سعودیه و از یه سفارت جلوی یه سفارت به یه سفارت دیگه میریم و با خودمون پیکنیک و چیزای حرام با خودمون داریم میاریم غذا میخوریم شراب. و خیلی جالبه جمهوری اسلامی، عربستان سعودی، داعش و این تیپا اینا عین همن، دقیقاً همون کارایی همون میکنن توی سرزمین‌های متفاوت. دقیقاً و می‌بینیم که این فقط توی ماه رمضان نیست. ما الان خبر رسیده بهمون که همای هودفر که یه آکادمیک زندانی شده، کسی که ایرانی کاناداییه و خب قبلش هم خبر نازنین زقاری رتکلیف اسمشون که از ماه آوریل یعنی الان 2 ماهه که بازداشت شدن و بچه 2 سالش رو ازش پیش مادر پدرشونه تو ایران و داشتن میگفتن که توی انفرادی بود و وقتی که اومد بیرون از انفرادی که بچه‌شو ببینه انقدر ضعیف شده بود که نمیتونست راه بره و نمیتونست بچه‌شو بغل کنه. و خیلی جالبه جمهوری اسلامی خیال میکنه با این کارا میتونه توی جامعه وحشت و ترور به وجود بیاره. این کارا بیفایده است. جامعه ایران جمهوری اسلامی رو نمیخواد. نه جمهوری اسلامی رو میخواد نه ماه رمضانشو. چند خبر دیگه که خوبه روش صحبت کنیم، یکی اینه که مسئله رئیف بدوی هم حتما باهاتون صحبت کنیم که 17 ژوئن که هفته دیگه است 4مین سالیه که ایشون در زندان هستن به خاطر اینکه از سکولاریسم و جدایی مذهب از دولت دفاع کردن و ایشون به 1000 شلاق و 10 سال زندانی محکوم شدن که این میشه 4مین سالش و برای این روز 17 ژوئن فعالین متفاوت دارن سعی میکنن 1000 تا عکس مدافع یعنی با پیام‌های همبستگی برای ایشون جمع آوری کنن و روی مطبوعات اجتماعی پخش کنن که خیلی عالی میشه اگر شما بتونین در این شرکت کنید. من میخوام که از بینندگان برنامه نان گل سرخ دعوت بکنیم که به این کمپین دفاع از رئوف بدوی بپیوندن. با یه پلاکارد میتونید روش بنویسین، عکس خودتون رو بگیرین برای ما بفرستین یا برای سازمان هایی که به این جزء این کمپین هستن. هفته گذشته من در بزرگترین اعتراض آزاداندیشان سکولاریستا و آتیستای آمریکا سخنرانی داشتم و اونجا شلی سگال رو دیدم و باهاش مصاحبه داشتم. واقعا آدم جالبیه و صداش به نظر من خیلی زیباست، مثل فرشته است. اگر مذهبی بودم میگفتم صداش عین فرشته است. من مذهبی نیستم ولی فکر می‌کنم صداش عین فرشته است. با ما باشین این مصاحبه قشنگ با شلی سگال رو ببینید. Thank you Shelly for doing the interview. I wanted to ask you about your music. What are the main messages in your music? Well, for me, my music is about expressing the way that I see the world, and a lot of the time I'm taking from my experiences or the experiences of people around me and kind of, taking all these little moments and these thoughts that I'm having and these realizations and putting them together to kind of paint an overarching picture. And so the message that I try and put out is one of expression of myself, which is to say that
my life is meaningful and that there's wisdom from my everyday experiences that I can glean and build on, and I can share them, and that they're worthwhile. And then I also hope that also, as well as expression, there's a connection. And so I'm hoping to connect to people and tell them as well that there's a wisdom to glean from their lives and their experiences, and that what they have to say is worthwhile as well. You've become, I think, one of the most well-known atheist singers, haven't you? Yeah. Why do you think that is? Well, my first album was called An Atheist Album, and I wrote that after I became an atheist. It was a long process, but then I started to write about it, and it was one of the most significant experiences in my life because it changed my worldview so fundamentally in a way that nothing ever had before. And it was so exciting, and it was so new, and I was having all these discussions with people, and I was so inspired to be curious again and to learn and reanalyze everything. And so as a writer, someone that draws, as I said, from my own experience, that was a well of inspiration to draw from. And so that album talks about a lot of my thoughts on atheism and free thinking, and so that really resonated with the secular movement, particularly in America, but around the world. And you also speak a lot about women, don't you? Yes, I do. I think after I had some distance and time from my religion, and I questioned my religion, which was, my foundational idea of how the world had come to be, the next thing that I started questioning was gender. And in my tradition, in Judaism, particularly in the Orthodox synagogue that I attended, it's a bit of a caricature for women and men. They have their roles, they have their duties, they're defined. And so that exists in mainstream society in Australia as well, where I grew up, but it's so much more intensified in a religious community. And so that was the next thing that I questioned, and I'm very interested in how, especially women who have traditionally been treated as second-class citizens, how that identity shapes us, shapes the way that we behave, limits our potential in this life. What was the reaction to your coming out and being an atheist? Because you sang right now with your father, who's still Orthodox. Well, so we're more traditional, so we live probably a liberal or moderate level of observance. We went to synagogue every week, and we would keep the dietary laws and the holiday traditions, but the synagogue that we went to was Orthodox, and my father is the president of the synagogues. He helps run the board and everything. So it was really difficult when I first came out as an atheist. I think I was 19, so I was less articulate than I like to think I am now. And also I was very angry. I was very, very angry. I felt like I'd wasted my life and I'd lost opportunity for a better education, and the hours and hours of prayers that I could recite and the energy and effort and love that I put into that worldview felt wasted, and I was very angry. I felt like saying to my parents, how could you teach me all these things without finding out if they were true first? But of course, they were duped the same way that I was. That was, that's just their upbringing. And as I became less angry and more articulate, I was able to really communicate to them properly about how I was feeling, and eventually they came to accept it and support me. And I'm very lucky because I know that that's not the case for a lot of families. And my father's such an incredible man. He lets love and family win over religion, and most of the time, not in the case of some of my non-Jewish partners. But he played today at the Reason Rally, the president of an Orthodox synagogue, playing at an atheist secular rally. So I'm very proud of him, and I hope that more people can be like that. Sure. Well, yeah. I like to say that he loves me more than he loves God. Why is that? What do you mean? Because he chose the relationship with me over what he'd been taught, and I was quite aggressive about it. I remember when I was home one time, I would open the Tanakh and I would read from it to my parents to kind of show them what they were missing, because even though I'd studied it for years and years, you read it with these blinkers on, you have these
these role models that you look up to, like Abraham, who's prepared to kill his son, you know, and then you read it for the first time and you think this is awful. So I was trying to show it to them, and I was reading it to them, and I was walking around the house, and there's this one passage that says, if your child tries to take you away from God, that you should kill your child, and that you can't let anyone else kill them, you have to kill them. So I was walking around the house reading to my father, Daddy, this is the God, this is Elohim, you must kill your daughter. And he got really angry, but he was able to take it, and he was able to, you know, talk it through with me, which is really nice. What is your favorite song that you've written? Because you write your own songs, Yes, don't you? it's really hard. I think Eve was one of my favorites to play. As we were talking about before, that focuses on the way that the Abrahamic traditions talk about women and women's roles and define them. And I don't want to be defined. As I'm starting to question my gender and explore myself, I see the ways that I've defined myself without any choice. And I want to know who I am without the label of woman. And so... yeah, I love singing Eve. It makes me feel very empowered. What do you think, you know, why is music such a tool for reaching people? What does it touch? I think it's like all art. It shows us something of ourselves, and it gives us a context. It gives us a way of seeing someone else, but also seeing ourselves. And I think it's very stirring. The music that always has touched me the most is that it's an honest story. So much, it's so specific that couldn't have happened to me, but I relate to the genuine emotion behind that story. That's what moves me. I know different parts of it connect with other people, the rhythm and the chords, the melody and everything, but for me it's the storytelling. I mean, you know, the whole thing of Islamists, for example, banning music in Mali, for example. Yeah. I mean, it does sort of, it's like killing people, isn't it, in one way? To take away that form of expression that, I mean, when I'm in the lowest place that I can be, I pick up my guitar and I write a song and I let it out, and I feel human and I feel productive, and I feel like this is a way to grieve, to grow, to express joy. I learned to sing in my father's wedding band, and we play at bar mitzvahs and weddings and anniversaries, and that's how people celebrate. That's how they share the moments that are important to them in their lives together, with music, with song, with dance. And if you take that away, that's taking away culture, that's taking away expression. That would be a death. And you can see why they would do it, because it's a form of control. Thank you so much. Thank you so much. I have so much respect and admiration for you, and you inspire me very much. Oh, and you're an inspiration for so many people as well. My goodness. Yeah, thank you. Thanks. امیدوارم از مصاحبه با شلی سیگال خوشتون اومده باشه. برای من واقعا یه کسیه که خیلی عمیق فکر میکنه. به نظر میاد آدم خیلی با تجربه و فهمیده، میدونی، نمیدونم کلمه، فضیلت داره، واقعا فضیلت داره. و چیزی که البته خیلی برای من گویا بود و واقعا قلبمو مثلا فشار داد این بود که میگفت که پدرم مذهبیه ولی تصمیم گرفت که منو بیشتر از خودش دوست داره. و فکر میکنم واقعا اگر همه تو دنیا اینطوری بودن چه دنیای بهتری بود. مثلا اخیراً خبر اومده از یه زن جوونی که مادرش زنده آتیشش زد، کشتش به خاطر اینکه با یه مردی ازدواج کرده بود که خانواده قبول نداشت. و واقعا اگر اون خانومه، اون خانواده این دخترشونو، عزیزشونو بیشتر دوست می‌داشت تا خدا و قانون و مذهب، فکر کن چه دنیای لذیذی می بود. و در وقت می‌بینی که مذهب جا انسانو میگیره و همین انسان رو به این تبدیل میکنه و وقتی انسان واقعا مرکز قرار میگیره، اهمیت پیدا میکنه، می‌بینیم چقدر داستان‌ها و چقدر تجربیات ارزشمند صحبت کردن در موردشون. و پر صحبتی رو که خود شلی میکنه، صحبت از این که چطوری مذهبش رو کنار گذاشته، رابطش با خانوادهش، اینا فکر کنم سرگذشت و سرنوشت میلیون ها جوان تو ایران و خاورمیانه است. در واقع اینو تجربه میکنه و خیلی زیبا بیان کرد. یه خورده از خوندنش رو در فیلم برداری کردم در اون کنفرانس و تظاهراتی که شرکت داشتیم و در آخر برنامه براتون پخش خواهیم کرد.
فتوای احمقانه این هفته از داعشه که یک اعلامیه منتشر کرده و گفته که روزه در ماه رمضان باطله اگر که فردی که داره روزه میگیره عضو داعش نباشه و از داعش خوشش نیاد. نه تنها خوشش نه باید داعش رو دوست داشته باشی. یعنی دوست، یعنی پوزیتیولی مثبت باید اینا رو دوست داشته باشی، وگرنه بی خودی من نمیدونم چرا این مردم دارن روزه میگیرن. خاطر که اول باید برین داعش رو دوست داشته باشین و در واقع همش فلسفه‌شون همینه دیگه، ما رو باید دوست داشته باشیم وگرنه روزتون باطله. اینا موقع رفتنشونه فکر کنم از همون روز اول روز وقت رفتنشون بود. بعد مثلا یه چیزای فتوای مسخره دیگه هم دادن، این که مثلا در ماه رمضان زنان نمیتونن روز اصلا بیان بیرون، یعنی تو اون مدتی که وقت روزه است، روزه خواری یعنی کاری که ما روزه است، زنان نمیتونن بیان بیرون و فقط شبا میتونن بیان بیرون. ژل هم تو موهاتون نمیتونین بزنید. ژل هم نباید بزنید و خب معلومه شرابم که حتما نباید. حالا فکر میکنین که میخوان مردم، فکر کنین مردم این چیزو بدن، مردم میرن داعش رو دوست دارن یا میان فکر کنم روزه خواری میکنن؟ فکر کنم روزه خواری بهتره. لحظه زیبای زندگی این هفته از خدیجه عبدالمطیع. ایشون بعد از اینکه نیروهای داعش از شهری که توش زندگی میکنه بیرون انداخته شدن، اومده بیرون با یه لباس قرمز و داره میگه که چون داعش خب نمیذاره کسی قرمز بپوشه، همه باید سیاه بپوشن. تمام جمهوری اسلامی اینطوریه، غیر از سیاه رنگی رو قبول نمیکنن و جمهوری اسلامی هم همینطوریه. دقیقاً. و میگه که قراره دیگه از این به بعد هر روز قرمز بپوشه و به همین دلیلم من امروز در حمایت از خدیجه زیر لباسم یه تیشرت قرمز پوشیدم. در کلک خیلی جالب. خاطر میکروفونش نمیچسبه. به هر حال واقعا ولی خیلی لحظه زیباییه و یه قطعه کوتاهی از این ویدیو بهتون نشون میدیم که داره شادی میکنه و یه لباس خیلی قشنگی قرمز پوشیده و واقعا این لحظه نشون میده که دنیا فراغ از جمهوری اسلامی و جمهوری اسلامی یا توی عربستان سعودی چه دنیای رنگارنگ و قشنگیه. واقعا و این منو به یاد یه عکس خیلی زیبایی میندازه که یه زنی هست که از مناطق داعش فرار کرده، رسیده به مناطق که آزاد شدن از طریق نیروهای کرد و داره لباس سیاهش رو در میاره و زیر این چادرش یه مثلا لباس خیلی رنگی قشنگی هست و داره این چادره رو پرت میکنه. خیلی عکس قشنگه. حتما دوباره براتون نشون بدیم که ببینین. و فقط قبل از اینکه بریم یادآوری کنیم که 24 ژوئن یا 4 تیر ما جلوی سفارت‌های جمهوری اسلامی ایران، سفارت عربستان سعودی و چندین سفارت دیگه روزخواری خواهیم کرد. در لندن میتونین بیاین با ما باشید و یا روی مطبوعات اجتماعی عکس از خوردن روزخواریتون رو برامون بذارید، نشون بدید. پارتیای روزخواری عکس بگیریم بفرستین. و فراموش نکنین که 17 ژوئیه چند روز دیگه روز همبستگی با رؤوف بدویه و هزاران نفر با پلاکارداشون و نوشته ها همبستگی خودشونو با رؤوف بدوی و دفاع از سکولاریسم و عربستان سعودی اعلام میکنن. شما هم به این برنامه بپیوندید. امیدواریم از این برنامه خوشتون اومده باشه. تا هفته آینده به امید دیدار. Goodbye. When I'm gone, so guess I'll have to do it while I'm here. I won't breathe the bracing air when I'm gone.
Hi, I'm Mariam Namazi. And I'm Faribos Puya. We're hosting a program called Bread and Roses. It's a weekly program that's broadcast in Persian and English in the Middle East and North Africa, primarily Iran as well. And it's also shown on YouTube internationally. And we've been doing this since last May. We're coming up to our year's anniversary, and we've had quite a lot of fun making these videos. We discuss taboo-breaking, free-thinking ideas. The Islamic regime of Iran has called us immoral and corrupt. And that's why you need to support us. We are the alternative voice in Middle East and North Africa. Of corruption and immorality. So do support us. Here's a short video from Patreon that explains how you can help us with even just $1 a week. That's nothing. Support us. Patreon lets fans become patrons of their favorite artists and content creators. It's different than Kickstarter because it's not about one big project that requires lots of funding. It's more for bloggers or YouTubers or webcomics, anyone who creates on a regular basis. Here's how it works. When you become a patron, you're agreeing to give an artist a tip of an amount you set every time they release a piece of content, whether it's a new song, a video, or a recipe. You can set a monthly maximum to make sure that you're always within your budget. Choose an amount, enter your payment information, and you're done. Becoming a patron allows you to view and post in the artist's stream, and in exchange for your support, artists offer additional patron packages, which might include monthly Google Hangouts, music production tutorials, pre-sale concert tickets, or anything they can offer as a way to say thanks. Patreon, empowering a new generation of content creators.